Céad bliain I emigrated hugain a bhaina Henry Ford monarch na Gcorca. Bhí tin chuir olmhór ag an monarch na Ford ar a gaiid ó híomh tionsclaochta agus fostaíochta dhé, agus áthar leis an éireach sin a cheilure I gaithe na bliana. Is I mí Brian lédig sa 60 a chlárig Henry Ford cólacht inaltóireachta I Gcorcaig. In aneoin an chiad chagad damda, darbig leis an ggólacht dul I dreise. Taraceorí Fordson a bhí agar le chéile ar dúshaun, ach de réir chéile tógach na múnlaí glúisteán ar fad ba bhóla rá a bhí ag Ford, an Model T mar hampla, an Prefect, Anglia, Sierra, Escort agus Cortina. Oh, come back, Henry Ford, to our land. When you were there, you gave us a helping hand. Tá an ceoltóir agus an Commodore Jimmy Crowley I meas na mílte Corcaíoch go raibh an cólacht Ford mar chuid dá saoil. Nuair a briseach a athair as a fost mar bheisínóir aimimid, bégan dodal ag obair sa bhannacha Ford I daganam na brataine, áit in a raibh bert uncle le Jimmy ag obair hana féin. Is howlan sin a héach annach chuid de ibrithe Ford I Gcorcaig le linn tréimh sí ciúin a targaíochta. Tá mí chaintear lucht appelsen á tanna bhón, bhó an tionchar bhíag Henry Ford agus bhó an tarigid darnum sa digan tú bhí sé níos Ford lihin agus níos bhó san amsan. Agus bhí Dunlap son leis ag nó bhíidir ag obair ar scá chéile socha. Agus tá meach posta gut le Henry Ford, má dúirt me bham, puidir ní am for Henry Ford bai. Ní bheith an bhfuil a sonbach. Má bhí job agat le Ford, bhí sé có seasamh agus a bhí job sa stáit ar bhís. Bine cheaptaíní ach binins na trochadís, na dahadís, na cuigadí agus caithfar cuioine bh conas mar a bhí an tír ag an am seán, bhí bochtanas sa tír, bhí anna bhochtanas faoin dua agus teachtas deachadaí an chathair agus jobba á le Ford a bhí go raibh pá réasúnta maithán, búntaach an athrú é do dhaoine agus ceaptaíní gur mar sin a lenach sé ag gánaí. Tá chlár imachtaí le hamach ag Ford Ireland don chamóra chéad blian, fógrófar sunraí na nimachtaí sin díag ar níag I rinne bliana. An téanrad atá dearbhathe cá hena féin ná go méid dinéir for a miúil ar siúl I hallan na carach ar an 1920 de bhí a Brian. Céad blian is an lá go bodíoch monacha de chuid Ford an sa. Gwet O'Connor, Nuacht TG4, Cork.